Pablo Neruda, chant général. Les hommes de Pesagua. Pourtant, la main qui te caresse ici s'arrête, à l'orée du désert, sur la bordure de la côte, dans un monde où la mort jette ses coups de fouet. Est-ce bien toi, patrie? Est-ce bien ton visage? Est-ce toi, ce martyr, cette couronne rouge de barbelés rouillés par le sel et par l'eau? Pesagua serait-il donc aussi ton visage qui t'a blessé? Comment leur lame a-t-elle percé ton miel nu? Avant quiconque, je salue ces hommes, fresques de tout leurre, ces femmes, branches ingénieuses, ces enfants, écoles limpides, qui à Pesagua sur les sables ont été la patrie persécutée, l'honneur de la terre que j'aime. Ce sera l'honneur sacré de demain, d'avoir été jeté sur ton sol, Pesagua, d'avoir été soudain cerné, raflé, une nuit de terreur, sur l'ordre d'un félon à jamais avili, et d'être arrivé là, dans ton enfer calcaire, pour défendre et sauver la dignité de l'homme. Jamais je n'oublierai ta côte morte, où la morsure sale de la mer hostile attaque les murs du tourment, et où à pic se dressent les bastions des rocs pelés et infernaux. Jamais je n'oublierai vos regards pour ces eaux qui mènent vers ce monde oubliant vos visages. Jamais je n'oublierai vos yeux lorsqu'ils se tournent pleins de clarté et de questions vers les terres blafardes du chéni aux mains des loups et des voleurs. Je sais comment ils vous jetaient la nourriture par terre, comme à des chiens galeux. Alors, dans le fer blanc de boîtes vides, vous avez taillé vos assiettes. Je sais comment on vous fit dormir sans abri et comment en rang taciturne et crâne, vous avez reçu les répugnants haricots noirs si souvent crachés sur le sable. Je sais comment, quand arrivaient vivres et linges collectés partout dans la patrie, vous pensiez, et non sans fierté, que peut-être vous n'étiez pas seul. Hommes d'acier, compatriotes courageux qui donnez à la terre un sens nouveau, vos ravisseurs vous ont choisi pour que tout un peuple avec vous souffre sur des sables d'exil. Et ils ont choisi cet enfer penché sur la carte. Ils ont décelé cette prison de sel, ces murs de solitude, d'horrifiante angoisse où vous deviez vous fracasser la tête sous les pieds du tyranno. Mais vous étiez fait d'une autre matière. Vos corps n'étaient pas de fumier, de verre, de pourriture comme celui du traître. Leurs rapports les abusèrent. Ils découvrirent la fermeté du peuple, dur métal, le cœur du cuivre et son silence. C'est le métal qui forgera notre patrie quand le vent du peuple ensablé expulsera le capitaine de la lie. Ferme vous fûtes, ferme frères, ferme dans les camions lorsque leur agression en pleine nuit dans vos cabanes vous surprit et que poussés, les bras cerclés de fils de fer, dormant toujours, vous étonnant à peine et bousculés, vous roulâtes vers Pesagua, conduits par des geôliers en armes. Puis ils revinrent et dans leurs camions entassèrent des familles à l'abandon, rouant de coups les enfants, et un sanglot de fils très doux se lève encore dans la nuit du désert, un sanglot qui s'exhale de milliers de bouches d'enfants, comme un cœur cherchant le vent dur pour que nous l'entendions et refusions l'oubli. Les héros. Félix Morales, Angel V.S., assassiné à Pesagua, bonne année, frère. Sous cette dure terre aimée et défendue par vous, qui êtes aujourd'hui sous le sel dont les craquements répètent vos prénoms limpides, sous les roses que le salpêtre épanouit très loin, sous le sable cruel du désert infini. Bonne année, frères, mes frères qui m'avaient appris tant d'amour et qui dans la mort avaient ouvert tant d'horizons sur la tendresse. Vous êtes comme les hymnes qui naissent soudain au cœur de l'océan, nourris sous la mer par l'espace et la fermeté de la mer. Vous m'avez enseigné le monde, la pureté, le pain inépuisable. Vous m'avez montré la vie, l'étendue du sel, le calvaire des pauvres. J'ai traversé les vies de ce désert,
comme un bateau sur des eaux noires. Vous m'avez fait voir au passage les travaux de l'homme, le sol et la maison en lambeaux, le sifflement de la misère dans les plaines. Félix Morales, je t'évoque en train de peindre un grand portrait fin, svelte et jeune tel un nouveau caroubier sur l'espace immense et assoiffé de la pampa. Ta crinière frappait sauvage la pâleur de ton front. C'était pour les prochaines élections et tu peignais un démagogue. Je te revois donnant la vie par la peinture, hissé, perché sur ton échelle, résumant la douce jeunesse d'un homme. Sur la toile, tu dessinais le sourire de ton bourreau, un peu de blanc. Tu mesurais et rendais plus clair la bouche qui dicterait ton agonie. Angel Veas, ouvrier de la pampa, pur comme le métal exhumé, ils t'ont assassiné. Tu es à l'endroit que te destinaient les maîtres du sol du Chini, sous les pierres dévoratrices qui, si souvent, avec tes mains, tu as dressé vers la grandeur. Rien n'était plus pur que ta vie, hormis les paupières du vent, hormis les matrices de l'eau ou le métal inaccessible. Toute ma vie, je garderai l'honneur d'avoir tenu serré ta noble main de combattant. Tu étais calme, tu étais bois éduqué dans la souffrance et devenu instrument pur. Je te revois alors fierté, de l'intendance à Iquique, travailleur et ascète, frère. La farine et le pain manquaient, tu te levais plus tôt que l'aube. Plus tard, tes mains répartissaient le pain pour tous. Jamais je ne t'ai vu plus grand. Ce pain du peuple, c'était toi, pain et cœur ouverts sur la terre. Quand, au long bout de la journée, tu revenais portant le fait de l'âpre lutte quotidienne, tu souriais comme la farine, tu entrais dans ta paix de pain et de nouveau te partageais jusqu'à l'instant où le sommeil rassemblait ton cœur égrené. González Videla, qui était-ce? Qui est-ce? Ici on m'interroge. Sur ces terres d'ailleurs où marche mon errance. Au Chili, non, on sait, les poings se tendent vers le vent, dans les mines les yeux se braquent sur un point, sur un traître vicieux qui pleurait avec eux quand ils mendiaient leur voix pour accéder au trône. Il vint à Pesagua, les courageux titans du charbon le virent verser des flots de larmes. Ses dents saillaient de t'en promettre, il pressait sur son cœur, il embrassait tous ses enfants qui aujourd'hui nettoient avec du sable un reste de pustule. Dans mon peuple et dans mon pays, nous le connaissons bien. Le paysan dort, en pensant à l'heure où ses mains dures pourront serrer son cou de chien bonimenteur, et le mineur, dont l'ombre inquiète de sa fosse, étend la jambe en rêvant qu'il a écrasé ce pont infâme, avili, insatiable. Il sait qui est celui qui parle derrière un écran de baïonnettes, un écran de bêtes de foire ou de nouveaux marchands, mais jamais derrière le peuple qui le cherche pour bavarder un peu, une heure, sa dernière. Il a, dans un sourire, arraché l'espoir de mon peuple et l'a vendu dans les ténèbres au plus offrant. Au lieu de liberté et de toit clair, on l'a blessé, on l'a roué de coups dans le fond des mines, on lui a dicté son salaire à l'abri d'un canon, tandis qu'un groupe, en fête, en dansant, gouvernait, avec des dents pointues de caïmans nocturnes. Je n'ai pas souffert. Mais tu n'as pas souffert, toi? Non. Je souffre. Les souffrances de mon peuple, c'est tout. Je vis à l'intérieur de ma patrie. Je suis cellule de son sang qui flambe infini. Je ne dispose pas de temps pour mes douleurs. Rien ne me fait souffrir hormis ces vies qui m'avaient accordé leur confiance si pure et qu'un félon a fait rouler au plus profond d'un trou mort où il faut à nouveau ériger la rose.
Quand le bourreau fit pression sur les juges pour qu'ils condamnent mon cœur, mon essaim décidé, le peuple ouvrit son labyrinthe immense, le souterrain où dorment ses amours, et là me défendit, surveillant même l'entrée du jour, l'entrée de l'air. On me dit, tu te dois à nous, tu es celui qui devra marquer d'un sceau froid les noms abjects du scélérat. Et j'ai souffert alors de n'avoir pas souffert, de n'avoir pas foulé les geôles ténébreuses qui reléguaient mes frères, avec toute ma passion comme une blessure, et chaque pas brisé roulait vers moi, chaque coup sur ton dos cinglait mon dos, chaque goutte d'un sang martyrisé commença de glisser vers mon champ qui saignait.